Pas da gan Roberts. Jordan Davies rhaid mae Franklin ar y middle cwrt Cosby. Nath ni ôl i Franklin. So gyfle fe mae'r Cei Connah ar y blaen. Dyle wedi taro targed o leia. Harry Franklin. Symudiad slick gan y tîm cartra. Franklin yn tynnu ergyd i bio bostyn dde. Davies, efo gwaith da gan Hogan. Franklin rwan. Franklin ar ergyd. Unwaith eto, syth at y golwr. Dwi'n mynd gollwng hynna. Efo ti'n ergyd rymus, oedd hi syth ato fo. Franklin yn gwrth ymosod. Rhyddhau Jordan Davies di cefni Oli Shannon. Davies yn y cwrt Cosby, thyn ni'n ôl. Teg at Franklin! O, sut yn y ddiar. Di eb sgorio. Yna. Gwrth ymosodiad chwym gan Franklin i gychwyn. Rhyddhau Jordan Davies. Thyn ni'n ôl yn berffaith. I frasgam i gyd ymosodwr. Daran oedd hi dros y trawst. Davies rwan, opsiynau yn sgwar. Un di Franklin sy'n lledu'r chwarae i Declan Poole yr eilydd. Poole, groesiad, mae'n ddim iawn. Teg at Jordan Davies, gath i ben iddi gynta. Disgyn i Josh Williams. Gyfle efo mae Franklin, mae dros ben y golwr a dros ben y trawst. Dwi'n meddwl yn cam sefyll neu beidio. Mae'n ail gyfle uraidd i Franklin. Oedd yn anoddach na'r gynta. 8 munud o'r 90 yn weddill. Williams ar gig cryd. Teg at y postyn bell a Berman ar beniad. Ymlaen mae o. O'n nillodd o gig cryd. Alla dyle wedi sgorio fanna.